Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Every so tell a party that to the nature out. Hallelujah. Hallelujah. Ya lo wava malo fa lo alo. July ya try. Ile fa tai di nature out. Sungai fa fa lang lango mo to fatua. So ina mo to fatua. Tia kono ali mo to fatua. Tama chai fo mo to wodi. Tfa lo fa tu swafa man malo Yesu Kristo de nature out. Se fo yao sin ole tato ekalesia. Tama matua. Tina matua. Tato ekalesia se yo lava yalo mafanau. Fa lo fa tu swafa man malo Yesu Kristo. Le swafa le o mafoya tato mai de nature out. Hallelujah. Amen. Ya, o te wala awa tu mari whaelo alo. Ya, se tātou tutula i mai mo la mataina o le tātou tapo inga le ni whiawhi. Ele o, no foiane no foa tā vita, o no fōwhanga foi o niso e kalesia. Le o tātou le mafuta i mo tātou mātua whalenganga. Nei tai au, whatalofa tu le sunga le whawhengainga ya siona o tātou mafuta le nei tai au. Ya, ia ilanga le leo le atua ia, lau sunga le whawhengainga. Nei tai au, sauni lo loto. Te whia whai taua upo le whionga le atua. Mai lau wanga ngai, ia e whamanu atu ia Yehova. Whamai o mea uma e tonu ia tia. Whamanu atu ia no swafa pa ia. Whamai o le mali ai lau loto. I mea le le yuma. E tai au nei, te le isau fua. Na isau e ele mea te nau nau ai. E tai au nei, whamanui ai le atua i atu e ma. Na e te nau nau i le atua. O la walofa na i le atua mafuai na isau. Hallelujah. Sao ni le fai pese usua tu tatou pese. Ua matou fatas. Hallelujah. Praise God. Yes, Lord. Ua matou fatasi. Ia la langa madala au. Ilo suafa Yesu. Hallelujah. Ua sili sili lava. Ua inga matose agatu. Omale fama lolonga. Malau fao la tanga.
mai oi ngā ka pai ane nei tai au. O nau nau atu o mātou loto i au te e. Reo le nau nau ale eila nuai tamu. Mape nā pole nau nau o mātou wakanga i au te e. Mātou te mana au i au te e se le whaau i au te i mātou i nei tai au. A mātou tu mai se le rapi o mātou whaero mātou o tua. Kia mai oi. Kia mai oi se le whaau i au mātou tangata i nei tai au. O mātou nau nau i au te e o mātou o tua. Si te atu o mātou tangata i au te e nei tai au. Hallelujah, Jesus. Kia mai oi ngā ka pai e nei tai au. Wa oi tonu ai mea uma mātou te pai. Kia mai malonga malu. O lau sili ese lau mātou o tua. Wa mua e muri e na mātou tapo inga ne nei tai au. A pia mai e malonga malu. O lau sili ese lau mātou o tua. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Fai mai o le alofa lava ia. Aleluia. E leisi tagata no whaalongo tatalo fai mai le atua ia e alofa. Te lo e tau le tau ana wina le atua e alofa mai. Fai mai na alofa mai lava o ia ao. Oti tātou i le aksala. Amen. Pete le lei pe le anga le tagata. No matter who you are. No matter what you do. No matter what you have. No matter what you're going through. Jesus, God decided to love you. Hallelujah. And I left my Yohane tau pe tolo. I fai po sulma le onu. O fa pe lava na lo fa mai le tua la la. Amen. Wa mai lo na lo pele maliu. Ta pena il tongi ola mo tato. Hallelujah. Hallelujah. E fai mai ta vita ye mana tua o ia. I want ingalo ya te o se me tasi ona me alofa. Wa e mau le ola. Wai maua fa malo longa, wai maua fa saulo tonga, wai maua manuia. Ai se a, le alofa leo le tua e le mawai. Fai mai ta vita e muri mai a teau. E le nau ni nai aso. Pai o aso umma e ola ai. Nono winga fai mai ta vita se donga e o le aso e. Amen. Hallelujah. Wa mawai atu le. Le alofa la le tino le ola le malo si le tatu te mau. Hallelujah. Ye manatua le alofa le tua. Ia mana tua o ia ona polo tau le lea ona pole maua o lo malosi ona pole maua o lo tamau a inga mana tua le tua e mana tu natu lo na lo fa fai mai paulo e leo ni tonga luenga le lei na fa la ina o to fai mai na nei mita se tas aya a le lo fa tu no a le tua na fili lava le tua e lo fa ia tato hallelujah for wa ia ke risto e fai matongi ola. Hallelujah. Ye mana tu natu ile lofa leo le tua. Si ye wa ao mai pese. Think about his love. Pese mai no loto. Think about his love. Think about his goodness. Think about his grace that brought us through. Great is the measure of
Nothing can separate us from the love of God. If we win on email, amen. Sana enjoy setangata on the family dangerous. Kaya no plan men na len office da o fo imen na o. Mai le ngango le tu se me fa winga na le vidinga. Me te me vivi e fa na wala tu. E si o bia tata wala toto Yesu. Ele ma faila ti apol. No sa fa na wala tu. But me dangerous. If I am ti apol. It's very dangerous to be there. Amen. Stand on you. It's stand on you. But I not see Apple. We see on be if you find out what to do, man, all the time. It's dangerous line. My friend knows fight. My finger tie. It fight. Amen. So I need to be my friend. It to we on it too. Tao will be hallelujah. So I will tell long of being we bring sacrifice of praise. Amen. Believe your fear. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of we bring sacrifice of praise into the house of
Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Oh,
ia lava le atua na alofa mai e tatou. Rei lava se tasi e tusa mai. We praise your holy name, Father. Because there is no one like you, Lord. Only you, the true God. That we worship and we lift up your holy name. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity, Lord, and find there is none like you. And I will praise your name, Lord. I praise your name, and I will lift you up forever. And I will praise your name, Lord. I praise your name, and I will lift you up forever. And I will lift you up forever. And I will lift you up forever. Hallelujah. Yes, Father. Lo asia tua ia i lo loto le nei tai au. O ia lava o le atua e whetalai. E whetalai o ia i ate oe. E whailo atu e ia i ate oe. O me vai e lau sapalinga e whaamalosia e ia. Vai foi e se mai. O ia o le atua e pai atu lana whaamalolonga i lo loto. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. Mātou tō tūli mai fo atu i lo mamalu le atua. E le ai se tasi e tatau i ai le viinga. Le e whai ai mātou i lo whatu sa paia. Pai au mai a fo i lo wanganga e taitai ai mātou. Pa vei mātou o rau whanau ina ua tau a mio tonu ina i mātou i a keriso Jesu. O foina foilo mātou o lao le taulanga e peo na mātou pepese masisiva i le nei tai au. O le taulanga leo e o foina
ina tu ia te oe o le mātou ola. E o lau polo inga sili ia I mātou. E mātou alolofa ia te oe. E o la mātou loto atoa. O mātou manatu atoa. O mātou wanganga atoa. Ia vivi atu ia te oe. Ia vea o le taulanga e pa ia mamari e I lau fio. O mātou tō tutuli whātasi. O mātou wifo whātasi atu ma le au angelu ma le au pa ia I le langi. E toi ina e luas fulu ma le wha ma mea ola I lo no whāri. O ala langa whātasi le nei tai au. Ma whape atu ia pa ia oe le atua. Au ai pa ia lava oe Yehova au. E pa ia lava oe le tamai ma moe na whasia. E pa ia lava oe le tupu. E wai ma vai e tupu uma le nei lalolangi. E na mātou whaalongo foi tala le ea le atua. E ambia tupu I lau ambinga pa ia. E o lau a fio e soifua e whawawau au o le tupu o le langi ma le lalolangi. O e lava le tupu sili ese. O e lava le tupu ma le ali. O le tua e soifua ma soifua lava pea. E tu maula o fio ma iana na fio le soe o lava I le whawawau. Mātou vi ia o ele nei tai au. On mori atu mai o mātou loto ato toa ele nei tai au. Mātou whape atu le tua e ta tau ia te o ele vi inga. E ta tau ia te o ele whamanu. E la e o ele vi inga le atua ele nei tai au. Pulu o ele batango fie. Ma o e lava o le atua e au na vi ia. Hallelujah. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. Famai ai la winga le nei tai au. E fala e ilo watua. O ia lava o le atua te tau e le winga. O tu mal falo alo. Tatu tu lai mai. Tu lai mai mo moli atu lo loto ia te ia. Lai mai e fa pale ilo watua i le winga. Ile mama
peso i lo le leile nei taia. Mātou ia o le tua. O le tua e au i me o malapa. O lo ia le pule ma le mana lo mātou tama. Mātou whamanuina o e le tua i le nei taia. Ei asa se mea lo mātou poto ai le tua. Na mātou o mai mātou te vivi a te oe. Le tua le mafuanga lea na e whai ai o mātou te ngata. Ina i o mātou i loa. I o mātou ama mamatau i a te oe le tua. Le li o le vi inga lea e whafoi atu i a te oe le nei tai au. Ai me umasa mātou whai a le tua. Ta mao nao i mātou ni au ngai lea o ngā le tua. Ai maua lunga oe lo mātou tama. Au ai pa ia oe. He matau tia oe le tua. Ei asa se tutusa ma oe lo mātou atua. Mātou vivi le nei tai au le tua. Ia vi ia oe lo mātou tama. O le taulanga pati lea lau whanau i le nei tai au. Tuma watu lo miinga tu maula mātou whatau wā. Ala langa le whanau o le atua i le nei tai au. Amen. Amen. Aleluia. Ia. Whainga tai o se mea ai. A fio le anganga o le tua i se mea. Amene. Whainga tā foi ona whai se tala pe. Whai se whamatalanga nei tai au. Aisea. Langa o loo iai le tupu ma le sili ese le nei tai au. Amen. Mole tu ale nganga whaftai te atu i kalesia. Ta tonu wheo manuia lo loto nei tai au e ale lau vi. Mai tala la whionga pai ale tua e ale. Mai e alu lau vi ingai lunga e saulea. Saulo na mamalu. Amen. O le mea na le watupu nei tai au. Wa fio le mamalu po le sisi le ese o le tua tonu le nei whane. Amen. Au nei tai au ia. O le ala whea o le tū lai o te fia wha ma losi foi pa o te fia lui foi lo loto nei tai au. Whai le se uso. O lo fia ia le pāte leo le tatu e kalesia. Whai ei, aisea, langa pau foi ale o le pāte whamentana tuspai o le fua e te lulu e te toia. Seli, amene, me o le mea te fuai e toi whamanui atu foi le tua. Amene, langa leo tatu tanu noi le mea tau o le whamanui anga male, ma se mea o laua levo na tati lo loto. Amen. O le nei la tai au. O le mea na tu ele lo loto fo le nei vai aso ma. Tala no ale tu ele fatu tua. Amen. Au sauni fo ile au fenga luenga le tua pe ona masani tai au ma. Ai o ila wo ulo ai wo koe falo inga nga konfele upu fatu tua nei tai au. Tala foi pesa no foi le sunga le fafenga inga le mato tatalo tua e ta uan mele o le fatu tua. Ili tangata tu la e fa malosi lo loto po lo finga lo taulanga masula. O ila no loai. O lo nga luele nganga o le tua iso se mea. Amene. Le ala wo tala noa yama fifia ama malosi lo loto netai. Le ala ta noa o ele netai on met o fatu tua. Amene. Ole pelo lo nam tau pesu tasia lo fai upe fa. Fai mele fai upe fa. Fai mai ole fatu tua na watu ai a pelo ile tua le taulanga i sili ona le leia kaino. Ona o lea ua tau le leia. Ua tau ami o tonu inai. O lo tau le leia na taulanga ile tua. O le melea. Ua tau tala mai ai. Pea. Woti. Amen. Ole. Atono e sira fia fu ile a foi tus faitau. O lo tau tala le ile fatu tua le tangata. Amene. Famela le
le fe upe fa mai o le fa tu na ave ia apelu le tamale apelu ile taulanga ile tua amen kusa elo fe mai ile tato tus fai tau nei tau na ave apelu ilo na loto le taulanga ile tua o le meu te fita no nei tau ave lau taulanga mai lo fa tu tua amen awana foi lau taulanga pe foi lau taulanga mai lo loto amen awana foi mai lo loto alewo fa ma losi tatu e kale sen nei tau fa mai ave mai lo fa tu tua langa ka ko fai kaula fianga pa le tu nga fai uma le tu me uma mai le mai fa tu tua le tu amen amen ole mana ia foi la ndele fa mai o sila le tu le taulanga tamale asia langa nganga lue mai apelu ile mea o ta o fa tu la ilo ngoloto amen ele ngolue mai apelu lo ngoloto na fo wa i mai fa tu na te lo le ile tu le ave ela na fo amen amen fai fo e apelu amo ia le taulanga yo si le taulanga lo ngata asia ile ave kai no ye bo fai kau ia ile ka ko kele lo ko apelu amo le ave ngolonga kali amen ayang alu apel amo avelo ngakali alo ngoloko lo ya afe markal kuspaya ole fa tu apel amo nga fa ka ngu wa ya ka ulang alo ngakali amen ai lo ga yengi so fa fi amo ko inga nge e mali so na loto ave so na lo po sa na fa na we ave tau amen automana tu ale tala la nga sa wa tamara fa tu apel amo aisha lango le mea kongwanga ave yele apole amole tau langa hala longa tani ole fa tu na tai tai tamara amen le vola wo fa malo sen neta ya kalesia e lua ta tu tau langa neta ya le wo fa malo si ta to kalesia neta ya ave molo fa tu ave lo fa tu lango le loto tangata fe mo wa ave molo fa tu mailo tato munga ile tua fa manuia ile tua ya te oi mala fua eneta ya amen amen tapena la fua sauni la fua eneta ya mala sulai le to fai ya se tato fia sulai ile tua amen eneta ya la fua ma fia la sulai haleluya tato tangata man malo ya imeuma le male mana tato te olai Yehova oe lo lea man malo tato tangata man malo ya imeuma ambayo le pule male mana tato te olai Yehova oe lo lea man malo man malo, amale pule male
māsisili e se. Mātou tūtula e whātasi le nei tai au malau e kalesia lo mātou atua. Mātou si atu mo mātou avatu i ate oe le taulanga ma le sifulua i alau e kalesia po lau whanau le nei tai au. Le tua o mātou i lo oe o le tua lo i ai whamanuyanga ma manuia mo i mātou lo mātou tama. Whamanuia lau e kalesia sa fua i le li e nei tai. Whamanuia fo i whi au mga luenga o whapenao nā la whaamai ei nei tupe le tua. Mātou whaia lava ono o oe mo lo whinga ngalo lo mātou tama. Angare leito e ngal Sauniga lau whanau le nei tai au. Tātou au pia mo oe le tua. Si a o oilo na whaiwina. Tātou ala langa whaatasi nei tai au. Amen. Whaafitai. Sauniga I tātou mo le whamantunga pa ia I nei tai au. O lea tātou te talo. Hanganga pa ia o loo whiawhi wa I oe le mene. O loo a whio oe te tonu o loto o lau whana. O e fo ia siri lo sira fia nei lo I mato. E te malama lama I le mafua anga le taulanga lea oe. Whai loa ia I mato. O le mato te talo. Whaapula ina mato o nganga ne ia o mato mauti no pe. O ia o mato talia ina pea I le nganga o le whatu tua. Ma le nganga o le whaafitai. Le foa ia le tamā mo I mato. Ua mafua I le nei Sauniga. Whaamanuia mai oe lo mato atua. Whaamanuia I lau e kālesia. Whaamanuia I lau au whaingaluenga o le ngālu lue lufi hina lo tino ma lo toto. A mātou talia ina, mātou te mana tua pea lea lofa leo lau a fio. E le mawai I mātou, ona o Yesu. Amen. Hallelujah. E mai le tala tuspa ia. Ua tala mai e le langi le mamalu o le atua. O lea fo I ua whaalia I a te oe ngaluenga mamana lo atua. Ua fio mai o ia I lona mamalu. Fio mai e se I whaamanuia I a te oe. Fio mai se I whaamalie I le ngā lala o lo wanganga. Le ua tātou iai le tai au le nei. Ona o le alofa o le atua. O le anga le lei o lo utama. Ua mafu ai le Sauniga le nei. Ai mai le tala le tuspa ia I le matei o e 2 ma le ono o le whaipo 2 ma le ono. O lo la toua ai. Tango le o ia I le areto. Ua sitia. Ua tofi. Whaftai ma whape atu ia te ilatou. I nā a ia o tau iai. A wao lo o tino le nei. Tango foi o ia I le ipu ua sitia. Ua whaftai ma whape atu. I nā inu ia o tau uma iai. A wao lo o toto le nei. Ua whaamalingi ina mo o tau. Ma tangata e tō tele. O le toto o le whiangainga. O le toto o le whiangainga. Ua whaamalingi ina mo tangata e tō tele. Le mafu anga leo le Sauniga le nei. Hei mai le tara tuspa ia. Ina o si itia ia le areto ma tofi. O le whailonga leo le alofa le whatua o ia o lo atua ia te oe. O le tofi ina o le areto. O le whaasafua mai leo le alofa o lo atua. Le alofa e le whatua o ia. The unconditional love of our God in your life and my life. In our life. E le whatua ia le alofa o le atua. Ua whaasafua mai. Sei o mai ai tātou. Le lo loto le anga sala ma le mesa tātou lo pala. Na fio mai lava le atua e sa ili ia te o e sa ili ia te. O le ua maua I tātou. O le ua tātou whaamanatu pea wa o lona fina ngalo lea. A o toa ai. Ia o tau mana tua pea le mea lea na whaia e le atua mo I tātou. E le ngalo ia I tātou. E whanaua le atua. E le ngalo I tātou. Le mea ua whaia le atua le Sauniga lea. Ua ofo mai le soifua o le atua mo tātou. Ua sa mai lona soifua ato to. Na ia manuia ai tātou. Le mea lea na whai mai ai petelu. Fetalai mai e le upu le atua, I le mata upu mua petelu. Lua petelu na mata upu mua alfa ipu e wha. Whapea mai ai. O le mea lava lea na fola ina mai ai. Lea lofa siri ese o le atua. Lea lofa siri ese o le atua. Te lo me whaia le atua. E le tasi se siri e abe ai. E siri ese mea e whaia le atua. O mea e ofo ai le tangata.
O me whaia le atua, e ofo ai tātou. Le alofa lea, sili ese o le atua. Ua foa ina mo i tātou. E matau tia le alofa. Pei ona whai atu, o le alofa o le atua, e le i whaatua. Na o ai le oti. O ai le oti. Mai lana mo le mau le upu le. Ua tatanu whaatasi i tātou makeriso. I lona maliu. Ina ua toe tu foi o ia whai mai. Ua toe whaatutu ina foi whaatasi i tātou mai i lona toe tu. Lewa tātou manu malo ai ai. Ona ole tau langa na whaia le atua mo i tātou. Lewa maua oe, wa maua aue le atua. Tātou pati le lofo le atua. Lewa whalia. E leo nani folanga. Lewa whai whea ngai ngā le atua mai tātou. I le toto Jesu Keriso. Mai wa whamalingi ina le toto. O le toto le whea ngai ngā. Lewa hosi whea ngai ngai tātou mai. Ua le lei i tātou ma le atua. Ua le lei tātou mai ia. Whanaua le atua. Ua tātou le lei mai ia. Sa ma mao i tātou. Ua wha ina mai. Ona o le toto o Jesu Keriso. Whaafetai leo tātou anganga. Ua whaamanuia ina i tātou. Ua iaia na whaamanuianga mo oi. O ona whaalabalava e malolo ai tātou. O lona toto ua mangalo ai tātou. O lona toto ua mangalo. O a foi whaafita uri, o a whaingata, o a tinga. Ua mangalo, ua sauloto, ua e sauloto. Ua e mangalo, ua mangalo, ua tātou sauloto. Ua tātou sauloto, ua tātou sauloto. Ona o le alofa o le atua, ua whaasafua ina mai mo i tātou. Whaafetai i le atua. O le ua tātou mangalo. Ua malo loso se ma. Tawami o tonu wina i tātou. Tawami o tonu wina i tātou. Neo le angalulu e atu. Au whaingaluenga mo le. Tufa i nā atu. Toto, ma le tino Keriso. A maua. Tātou tā ofise i o tātou taria whātasi. The blood that Jesus shed for me way back on Calvary. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. The blood of Jesus shed for me way back on Calvary. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. For it reaches to the highest mountain, and it flows
E le mawhai ona tinei ale mana o le tu. There is power in the blood of Jesus. Olo ia ile mana ile toto o lo wali o Yesu Kristo. Olo ia ile ola ile toto o lo wali o Yesu Kristo. Ole toto le ana le ia i tatou mai. E mai e o i lunga maunga e o i vanu. E whetafe ia ile mana le toto le. Le wa mai ai tatou. Le wa tatou wola ai. Le wa tatou manui ai. Le wa tatou le lei ai ma le atu. There is power in the blood of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Father. Tama, watawa awe lau whanau, lau tino, ma lau toto, na wha mamoina, na wha malingina, na e maliwa I lunga le sataro. Ina yo matou mawale manuia le ana e fola. Le wa matou talitonu ai ma le matou whatuatua. Wa matou maua ona lo walofa. Whawhetai ke riso I lo maliu. Whawhetai I lo tuetu manu malo. Whawhetai wa matou manuia. Whawhetai wa matou sauloto. Whawhetai wa tatala le amo le polonga sa matou polonga ai. Wa matou sauloto e ulu atu le mea sili ona paia. Ona ole toto o Yesu Keriso. Wa o la matou alanga ia te oe. Wa o la matou bi inga ia te oe. Wa e sila mai ai matou. Wa matou manuia ona oe. Wa e o si fea ngainga mai matou. I le sauniga leo le whatuatua e ala I lo maliu ma lo toetu. Lo tino le ma lo toto. Sauni matou e talia ma le nganga ua tumu le whawhetai. Ma matou mana tua pea. Lo alofa lea tamai le mawai. Ona o Yesu a matou ala langa whatasi ai. Amen. Tātou talia ina ma le nganga whawhetai. Amaea, whawhetai atu lea oi a tei. Whawhetai lea lofa o lo atu. Whawhetai lea anga le lei o lo tu. Langa atu lau whawhetai a tei. It is well with my soul. With my soul. It is well. Hallelujah. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. Awaleleia te oe te whatele sa patia te ia le tau. Lelei lava lo watua. Lelei lo ainga anga lelei lo whanau. O lo walawina malaunga luenga lo onanga ma lo soifua ma lo wola. Lelei lena ia whaolaina I lo tangata. Lelei lena ia mai ai le ola ia te oe lelei tai au. Te tu watasi o au. Te whatele sa pati. Lele ia o lo lelei lea. O mawhai e o na matou alanga ina lo manu malo. O a oina alanga le satau o mai whapeane o taunu ua mai a. O e whai le manu malo mo le tangata na leiloa. Le tangata na mamao malau a fio. Le tangata na ngasala mami o le tonu. A wala te lata mo o tawami o tonu ina o na oe keriso. O ia se le fia alanga le le tai au. Hallelujah. Jesus. Oh, we thank you. I just want to speak the name of Jesus.
Le suafa lea. over every heart and every Ei foi ai le mind. langi, ma le langi, ma le loifo le nei lo langi. 'Cause I know there is peace Whawhaiaina e le within your atua. presence. O na o le ngā ruenga. I speak Na ia Jesus. whaia mo oe. Na ia whaia mo hau. Na ia whaia mo le lalolangi. Na ia I whaia mo just so want te to tas. speak the name A le of langona le Jesus. amo i tātou. Te Every whaia le dark suafa. addiction starts E to siri break. siri suafa umalama. Thank you, Declaring Father. there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus. Hallelujah. Jesus. Over fear and all anxiety. To every soul captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountain. Yeah. Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, Jesus from the mountain, Jesus in the street. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus.
langa le le taiao. Wai a fi le mo le le taiao lo matua tua. Wa lo langa ina le manu malo. Lo mava o le langi o no o keriso. Le na maliu matoi tu manu malo. Ole be inga ia fai a te oe. O wai le mawhai e se oli. O na tau fia. Le swafa. E sili swafa malava. E ifo iai le langi ma le lauro langi. E te mu te mauni. E malo lo mai. E sava vali mi bile pula tau waso. E fai mavenga le swafa. E sili swafa malava. Yo tu fata se o ao. Te fatele sa upati a te ia le nei tai au. Ole matau pati lea ia te oe. Wawa e anga le lei moi matau. Atu mawina lau whaunga ma le mana. O oe le nei tai au le atule nei. Longona ina lau whanau lo awai mai. Awai whaifua pe ale ai malau. O nā sa Sauniga ngao I pe ale ai o le mātou atu wai. Wa o le whapongai. O le mafuanga. O na mātou o mai. A ele iai lo mātou le ie. Ele au ngā lo mātou atu le tai au le ne. Pita iane. O la ngona ina lo whamaoni ma lau alofa. O le vi inga ia fo I lava ia te oi. O e apa mai o e lave ai. Wa elo faina I mātou. Wa e whaola. Wa e lawe ae. Wa e whaatula. I ma whanofa I mātou whaatasi ma lau o fio. O te awamia tonu ina ele tangata. Na ele lea ma pala I ulu. Ma nei tai ao. O le vi inga ia whailava ia te oi. O na swafa o Yesu to whatele sau pati a teia. And turn around and shake some hands. Hallelujah. In the name of Jesus. Lala mai lalo whaftai. Ya, ele la lol nei tai au e no mas whaftai atu. Ngona malo le atu le nei tai au. It's a wonderful time just sensing the Spirit of God and the move of God and knowing that He's here with us. Because without Him, we'll just do churches. But with Him, we have what we're here for. A touch of God. The presence of God. And knowing the love of God. So nei tai au e whatalo whatuai le malu le tātou ngā luenga ma le kālesia. No whateta e le sunga sui te tae le sunga ia mati a le ngata lea. So e whiwhiaolong lango mo tau whatua, tau ina mo tau whatua. Te a kono ali ma tamaitai a mese o tau hainga. Whanau. Yeah, whamalore ngā lului. It's a blessing just to serve God with you. Se whamanianga e maomal tinai a alo le tātou ngā lului whatas. Moni ai. E leo se ngā luenga whaito tas. O le ngā luenga e whau whatas. Tau soa whatas. Ngā lului whatas. Ina e fwoi le vi inga o le tātou tua e tau tas. O i lava o le atua. Na wala wina lo mātou wola mo lo tau sui. Fua wha malofa tai atu. Ta mā mātou ma tēnā mātou i la o tau tāpo inga. Wha malofa tai. Le autotalo I lea iaso ma lewa iaso I tau te tasi. Whamanuia lea tua tātou ministry, whamalofa aftai. Mai se pati mo tātou au nei tai au. Le tai lea, ia, o le tātou worship team, o le tātou power team. Ia ma le tātou media o lo whapeona whaonga ina I lea aso ma lewa iaso. Whamanuia lea tua ia I lātou. Ia lātou te mumu mai toi mumu. Ia o tātou na no mai lava fo ia. Bi fitafia ia whamanianga le atua ia umafo le tau sola e te wai lātou mea ia whamanuia ia le atua ia lātou, amen. Whai ia lātou me le lei whamanuia ia hei lātou. Te ngā whane peona iai ia le atua. Umole mawina I lea tai au ma le tai au sa te tasi ma I le masina I le tausanga. Le whamaoni o le atua I mea lofo mea lofa inai I o toa au. Te tonu I le whaingofia le tu whatasi o ne mea. Salo wala vea whawhia lo lima singila pe a whapea o te sau tu whatasi le mea pe te ane. O lo iei me whai matale ni uwha mea lofa hei ia tina.
me se le mamalu foi. O si foi tina, si le to le tu ia le Setema le si tina pe taiane o me alofa uma o me alofa mai le tu. A fa me alofa foi o tama. Ia uone fa tamala la me alofa mo tu te me ia na to foi le tu me lu pe lau pe taiane o nei taiao. La unanga ese pe na ia foi tato talinga malo pe na ia nei. Le au kuka ia fa malo fa tai le ngata komiti o nisi o tato uso fai malanga mai. Ia ele ngata ilea o tapenanga mo le tato tamama tina taitai le sunga avilea mo maltina ia le vina fa malo fa tai la o to unanga fai pe la o to foa ile sulo e malta ulanga ia ele se mem fai pe aleis ale aluele nganga o le tua ia la to foa e mas foa ia ifo e fa manuia ile tua ia tato tato tasi le ngata ilea lo ia tato special offering lo fa ia ile samo mo mala salo ntolo tu fatas ia wale mautolo fa pea ona no foi nei po lo ma vuelta tu tama apostolo malta tu tila ia sa fa manuia pe le tu ia to ina i folfolanga ile tele lo ina i folfolanga o le wina ia e fail tato fontanga ile fiafio la sfoile fa ile si wina o la sfoile amen por comiti la tele le wina
finangalo fo ele tua lo ele sa otonga. O finangalo fo ele tua. O ia lo ia fa manianga te tele lo fa pe ona fa tele mai mo tatu. E fa intama futanga fa ifi au ma la fingaloena. Ai le tu ai. Le vala au le tua. Le ngalo ia te au ina wo. Wala wina lua fe mana tolu anga mai no sita. U ale o lima e tina ia tupo le ufailangi le tina tamata ita. Ape mai le udi le ia ni se o a enough. Ape enough fa ia William e tenough. Ele fa ele me mana tu ma William tina. E fa ele me finangalo ele tu. We're here because it's not of our will or something good that we have. It's because of the call of God in each and everyone's life. As we work together, you're called to be in one with Him so that we can serve Him according to the will and the purposes in life that God has called each and every one of us. So, ngifu kaya umyang valvala male. Maleu so aona sine pasta siona baila futua ya otila lo fatali mai fa mali fo le tua ya la tong mala tong alwenga sine Australia ole lele ole tua ile mafai ona abese e vepe malongo tangi o tato loto matato fa pe e moni ai fa ma oni le tua awalona le lele e fe mulmulita ya tato e fe moli mawa ya tato mai fascino ala ya itacha o ia foi lea o tatou mauaile nei tai au fau malana ona le sunga e se ona vala o le alava foi le upo le tu le nei tai au ile ai o finangalo o le mele a tu lai mai le nei tai au ta pena o tatou loto a tu ina tu le nei avano ile tu e ngalue mai ai ina iluluina le upo le fatu e tupu mola ola I tutono o tatou tangata. I love you, Lord. Mafuanga o lo walo fane le For your avese. mercy never fails. Ele faluaina se mea lo walo fane ile All tu. my days Te usita iai, I've been held e te in au your nai, hand. e te ngalue ai, e te ono sa The iai. moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Thank you, Jesus. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and the darkest night. You are close like no other. Known you as a father. Known you as a father. Known you as a friend. Known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. Si o ao ai pese atu ia te ia. All my life you have Leile, been ma so mauni. Oi mo le atu ele na fionga I lo good. roto. Every breath that I am in, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after. It's running after me.
welcome you, Holy Spirit. We acknowledge your presence. O mātou whaafio, lau fio le nei tai au. Let your kingdom come, let your will be done in this place right now as it is in heaven. Release the wings of heavens. Release the fire of God on your people in the name of Jesus. Let the hearts of your people will open up, Lord. Alongo ila upu te mai, vela upo se tali se whawhitauri. Se tali se mana o. Whaia me te whina ngalo iai. For your word says, you watch over your word to perform. Come and do it according to your will. For your glory. Ia via o te ma, whamaria iau te ngata. Patipati atu o mātou rima i atu. Swafe suvala o tue nei, langa nua le tua. Amen. Ama te le whatalo for tanga tēnau tawhama. No tuto matau mai whaiai. Wa e au le leia le nei tai au. Now that person, you look beautiful, you look handsome today. As always, amen. Yeah, nei tai au, yeah, whatalo whatu le. Ilo tātou te mā, ma tātou tina. Le sunga te te whono, le sunga ya le uli e riko, ma whatua ya lui. I mean, I've spent pati whawhenoi. Let's appreciate them. Amen. Ngā te le mori ranga whawte te le sunga le. Sui te tai le, sunga ya mati. Leo so ya mati, le ngā te leo le, pa iyo. Sunga whawhenga inga lango lango. So ina, ma se whauti a kono, ma se whauti pa iyo wharitua. Ya, ma pa iyo tātou e kālesia. Amen. Ya, o tātou e kālesia whatas. Elem whaiana ngalo ia mea nā ngā ia tuai, you know, when so stay me love us away. I always feel like it's coming back home. Amen. I feel like home. Yeah, vi ia le tua. Malor ngā lue, alo fo ile ori le tua, malo fo fi le li. Amen. Yeah, elenga te lea ia. Ma whaftai fo I mo te talo atu mo mātou. Amen. Yeah, whaftai le tua maua nei awa noa ua fo I. Ua tātou maua tātou toi mafutai. Yeah, ua ngā fo I ale nea ngai mai e asi le tātou te maapostolo. Io mo fo nei awa noa. Amen. Ia le tua nei tai au. Awa ia tu lotou la whonga fia le nei tai au. Amen. Whaftai le tua wa esu mai liu mai lotu nei tai au. Amen. Suela utusi ile afo. Ile salamu e valusfu ma le iwa. La tātou whai tau mai le whai upu e ono. Ia ma le whai upu e fitu. I'm going to share something that God has put in my heart to share with you this morning. Mai tusi o salamu. E valusfu ma le iwa. Whai upu e ono ma le fitu. Book of Psalm, chapter 89. We're going to read from verse 6 and verse 7. Afe molo tu Samoa, ia tatu whaitau whatasi ia. Awa oai ea I le langi e whatu saina Iova. Oai se le whanau a e malolosi e tusa ma Iova. O le atua e te tau na matautia tele I le whapotopotonga o le aupa ia. E te tau fo'i ona matautia o ia I lātou uma o e vangavangai a te ia. Amen. I'm going to read from the English versions. For who is in the heaven can be compared to the Lord? Who among the sons of the mighty can be likened to the Lord? God is greatly to be feared in the assembly of the saints and to be held in reverence by all those around him. Amen. Te whita te noa se mata upu e te whapea ole mata ui le tua. Amen. The fear of the Lord. Ole mata ui le tua. E leo se a foi o se. E leo se mea foi le
a e fefe i le atua ona e sola e se mai lea ma le atua ua i le olanga nei so tangata e te fefe ai e te le taitai ana fie e te whialolua i au tau for tangata nena. Amen. You know, when you are afraid of someone, that you will never be around that person. E le matau na leo te tala no ai i le taiao le nei. O le matau i le atua leo te tala no ai. No winga. O le atua e awha mai le wha matala a tāwita e te tau ona matau tia ia te oe. E te tau ona e awe iei lau whaaloalo. Reverence. Amen. Le ngate le you have to respect him. Le ngate le you have to honor him. E te whaaloalo, e te whaamua ia te ia te oe malo soifua au auna. Amen. E le ngate lea e te tapuai iai malo loto a doa. You love to exalt him. So no winga. O le matau le tua, o le tangata ua i loa le tua, matau mawhaia e lata i le tua. Amen. No, o whea lava le me te alu, yeah? Wherever you go, whatever you do in life, whether you go to work, whether you go to school, whether you do your duties and your responsibility at home, or if you love it, because you the shopping center, you carry these things in you. That God is a great God. That nobody can talk down God. Ya oi. Elese se mafai nga faala ikikia le tua pe akalango ya oi. A akalango voi e te tala no o le tua e matautia. That God is a great God. There is none like him. Amen. O le mataula na a o nga e sa vali e male tua. E makaukia me vai e le tua. No winga e matau le tua. O me e ita i le tua. E te ita i fo. O me ino i le tua. E te ino i fo. Anything that God hates, you will also hate. Amen. Awai e eselita o mene. Amen. O nga ole tua e mana o fai loa mai le tangata. God wants to reveal himself to us in a different way, in a deeper way. Ele mawhai tātou mawhau na whamatala ina. Amen. Our mind can never comprehend because God is a holy God. E pa ia le tua. De kalesia pa ia le tua. Amen. Melanga gaonga. E kako matatau ia le tua. Amen. Profound reverence, respect, honor towards God. No, even when you have a conversation with someone, you carry this aspect of your characters. O le olanga wa suia. Mai le olanga tua ilea, e le olanga ilea tua. Le fa mai o se wa ya ke riso o ai. O le tangata fauia. Fauta wa mavai le tangata tuai a ua ola mai le tangata fau. A whamatalaina le upu wha e beru. A new person is like a new species that, a talking species that enter into your life. Amen. O le tangata fau. Born again Christian. Wasuia. Amen. Ele kuma o lo wingo le amio sa tatu wa mio ai. Ai ka kele fa ola inga. Ka kele ko fa ya pe afa pe o tatu fa ola ina. Amen. Ona winga ke fa lo luai e so se mega luai e te alu ma ave me ia te oe e ke alu ma ave le atua. Amen. Mai ta vita oai
O ai e le langi e whaatusaina Iova. O ai so le whanau e malolose tusa ma Iova. O le atua e te tau ona ma tautia tele. I le whaapotopotonga ale au pa ia. E te tau foi ona ma tautia o ia e ila tau uma o e vangavangaia ia te ia. Lono vinga, o le tele notus pa ia te oe mao. O le tatu te o mai e vangavangaia le tua ilo na mamalu, le tapu o inga, o laufo ai, o mea uma o lo tatu whaia. O lo o iai tatu le whaapotu potonga o tangata o loa, o lo vangavangaia le tua. Awa mai o le whaapotu potonga i o tangata ia, e te tau o na matau tia i le tua. Amene. E ke le fuai o ngo sisi me ke fuai o ngā, wa e lo le matau tia o le tua. E alanga e sau loku wa e lorea e matautia le tua. E alanga e sau fonka kalo, e alanga e sau whailau commitments, e te sau te pese o ngai e ke i loe makaukia le tua. Amen. A olanga i loe makaukia le tua, e le ko soa mai a oe se whaasala launga. E koso mai oe lea o louwa ai le tua le makaukia lea. Amen. The reason why we're living our life differently because everyone sees God differently. O le skanga ka vai le kua le Facebook. Ana fa ko lokal, a kele lo ke mi Facebook, lo vingo le kua nga ke kua ye. Ngai vai ale Facebook o se me ka ukia ke le ya. I don't know. It's just only a technology that connects everything. I don't see kua. So se me ave alenga kele o kai me ke fika kalo. Amen. Lenga ke ke fia ke usuka. Amen. Hallelujah. Ele oli ko lua yesa faila o singa kaula. Fana wa to inga de wa fo yo o arona. Vai kau le tu se revikitum ta upo se fulu. O ele ngola wole ia. Ma faile tua, e wo ko whaonganga le awhila e whaile o se tau lang. Ai ola wole ia whai. O lalan menga, e whamajara tuspa ia. O ngā ke ia la wole ia le pa ugu ma le awhi mai le langi. Whioki e la wole ia. Amen. E leo koe kupula menga kemi. E leo koe pa ugu ma se awhi sa fale ko ngoi si keminge o lo lava Yesu ke viso fa pena au me ye ka wa carry ka ko tangata o tangata e matata ule tu ele ngate de o fa makalanga amen o suila ngana amen o kangaka afai ke lo makauki ole tu e sui fuila tala noa amen. The fear of the Lord is not grasped by our mind but etched in our heart. It is revealed by the Holy Spirit. As we read His Word, it is one of the manifestations of the Spirit of God. Amen. If I tell you, Isaiah ta upes fulma tasi. For mai ole tasi le nei vaenga ole manifestation ole manifold 7 manifold ole nganga pa ia ole nganga ole matau. If I mai tala Isaiah es fulma tasi fa upa toru. For me ole matau na fia ia Yesu. Ava bela fia Yesu. E ka kaunga fia fo iai tātou. Amen. Kei ra mo whioki ra wali rea. Whango ngole o alonga. Ha me lono tala tuspaia. O na whai atu la i leo mose ia arona. Whai upo e tolu. O le mea le nei wa whetalai mai ai ova. U whape mai. E whapa ia ina lava ua i la tau uma. O e whaalatala mai ia te au. E ma malu fo ia ui lumo le nu uma o na whaalo longo i leo arona. Amen. E whai ase makaukia o le mele. Whai mai e whaapa ia ina longo winga. O kako me whai e loa i lea le pa ia o le atua. Amen. So lo tusiri Isaiah mta upe
tolsu ma tolu fa upo lima ma fa upo ono fa mo mole. Isaia tolsu ma tolu fa upo lima ma fa upo ono. Tato fai tau ia, e sili Yehova, a walo o fia o ia ilunga, o whaatumuina e ia siona i le whaamasinonga ma le amiotonu, o ia o le e tūma wai o tausanga, o le tele o wha o le tanga, o le poto ma le malama lama, o le matau ia Yehova, o lona o loa lea. Amen. Le tala noa le tusile ia Yesu. Amen. E ringa te refa mai Solomona ole matau i le tua ole amatanga le ole amatanga le ole poto. No winga ole poto ole whaavai le ole a. Ole amatanga le ole matau i le tua. Amen. So when you have the fear of God in your life, then wisdom comes. Then your life will be filled with the wisdom of God. O le wisdom le, e ke lea o inga me se whale a onga. O le poto le e sau mai e whea, e sau mai le atua. Mga kōwhare kei minga, ngā tupu ai a Solomona, ina ua avele le atua le whamanianga i a Solomona, le si whamanianga ina wole Solomona. E whia mo se poto e whapena ona, ona whea ngai e o ia mo le nu o ngai to, dele nu. Nga umalonga avele tuale poko ya Solomon a kupulon me fu le nga misa i fo finge ko ruai e ka mai ki le ngol alu lol fe our tupe au mai do mo fai lol fe our tupe ka ko lol tala me lol kala tup ma ya lal vai do ko fu do mo afa amen le offo fa mai tala tu spa ya onga offo ilo isala elu ila ele maka o ki o le poto wa avele tu ya Solomon. Amen. O le poto le nai mo mia ka kou, e o e whai e o tatou o langa i aso whaiso. Amen. You know, it's good to be educated, it's good to go to school and learn things from school, but you need wisdom from God. But the wisdom le e saulea ina ua e matau le tua. Amen. Even we're living in the generation, especially the young one now, they go by what they see. If your friend has a boyfriend, then you decided to have a boyfriend too. Amen. And you just like go with the flow. You're a born again Christian. Amen. E eso le tau o meia, pe a hola le tangata ia, mane matau i le tua. Wa ka alunga e whaile loku, wa ka vai aku. E mo mian makau i le tua e whaile. Amen. Ia ngā wala ia lea. Then the Lord taught me about this. Awa o mai atea. Ina ia whapena o na whaia. Ia me awai a ka whapeka ke whaia lo ka malo, singal pol me o lea. Ia ngare pā ma le whare kong. Amen. Afkai whaile atua sunga ia mati. Alo mati. Ia le atua. So la tusi le. I le salamu le reo. Tata noa tu nei tusi e. E whai ma whaamanianga ia te oe o me te tupu ia tātou pe a iere matau o le atua ia tātou. Amen. Salamu e lima whai upo e fitu wha mai. Ai pei ta ia unei. O le tele o lau alofa o te alo atu ai lau whale. O te ifo i lau maru malu pa ia. Mane matau ia te oe. Amen. Kei lo aonga e matau i le atua wha mai ia. E kaule whai aku se si ia te oe kia. E whai lau kapua inga i le atua. Worship and prayer become a habit. Wa vea ma mea. Pato lo wolanga. Amen. Mai fie ke sawe ke ifo i le atua. A wawa e loa o le atua e ka kau iai lea. Ona matau iai. Amen.
Fear of God give us a heart of worship, reverence, and come to the house of God. Isn't it wonderful? Amen. Olo yeile ngango le tu ke ele kau fafangu o lunga te tu lunga te tapena te sau. The reason why you get up in the morning because you have the fear of God in your life. Ake lo o tangate matau le tua tangate a e fia e mafuta i le tua. Amen. Momo pe terum ta upu momo fa upu suma lima suma fitu. Ai pe ona pa ia o ia na vala wina onto. Ia fa pe fo i o do na pa ia ia o do a me uma. A wa wa tu sia ia pa ia o to. A wa o nei pa ia na va. A fa fo i to te vala watu le tama o le na te le fa ilonga ina tangata. O le na te fa masino e tusa ma ngā luenga tangata e tai tō tasi. I o tō no nofo ma na matau. A o tō au ma iai au ma wau i nei. Amen. E se ka ua mele. O le matau onga o le tua pa ia. See, that's why if I ingoa le tua mi o tonu. Le tua tonu ana fa masinonga. Aisea, ona e pa ia le tua. Amen. There is no other God like me. Amen. O lewa uma ona whaamamaina tātou le toto Yesu Kiriso. Wa whapa ieina I tātou. O le mea laka koe whai o lea, o le enforce, practicing, whaataitai, sa vali ai, ola ai, amene. Ke wawai a kua lewa, mo sui mai a oe, mo sawa ukala wa pa ia, amene, e ke sa vali mai wai loa aku e pa ia. So se mea wheke whai a wai loa ai lea, wai loa ile pa ia o le tua. Amen. E maka ukia mea. Mea ngā lenga manguia leo langa o Josefa. Aisea. Te ele matau le tua. Amen. He hates what God hates. He loves what God loves. Amen. Akako makakao la ile tua. E alofa yo le kua ya kako. Amen. Abispati le tua nei tai au. Fama ia pa ia o tau awa o au nei pa ia lava. A fai fo I tau te vala watu le tama. O le na te le whailonga ina tangata. O le na te wha masino e tusa ma le ngā luenga tangata tai tau tasi. Famailola ia le ia o tau no nofo ma le matau a o tau au mawai I nei. Amen. Amen. Salamu e lua suma lima fa iwa suma fa. O lo faandi e Yehova lo na fina ngalo ye matutau ia te ia. Na te whaailoa tu fo ila na fia ngainga ia te ila to. God reveals his secrets to those who fear him. Amen. Te maka o riol te mi lenga. Masau ngele tua e la susunu ina le ule o so koma makomoro. Mai lor tala le tua. O te na ea se mea ia Abraham. Amen. Kei lo a onga. Nga kako sava vali le mata o le tua. E fai loa mai le tua ia mea lilo. Secrets. Amen. A o langa fai loa mai le kua mea lilo. E ke maa o fai. Amen. When God reveals his secret, he reveals the dimension of who he is, of his presence, of his glory, of who he is.
Amen. A o langa whailo mai. Ngā lo mā ofa i le kua. O ngā makalonga, o ngā tōsina lo loto i le tua. Amen. Amu ia se tangata kirisiano e tōsina lo loto i le tua. Amen. Vi ia le tua. O sau, o mana tua ale maunga lei o e Mount Wellington. O walu ai o ke laku lau a sui le whainga le maunga teimia. E alu ka vale lunga teimi nei. O loka le pae, mwhailana isa vale tua i lalo e kaulunga. Oka se maanga iau. Aku le tua. Whafkai au koe o mangingo whanga sa ka mafuka ia yaso iau ngai. O ngu whanga ngu whaalonga. O iau le tua le whaalongo ilo na leo. Kele me nga whailo mai le tua. Amen. So vi ia le tua ia e fia kia. Ai matau le tua ke fia ke. Ma futa i le tua whailo mai le tua mea uma ia te oi. Amen. So la tusi le, to nome mta upe su fafa upe lusu mantolu. O le mea foi e filifilia e ia tu uailo na suafa e te ai e lumo i ova lo watua le mea se furu ai lau saito. Ma lau waina, ma lau sua au. Ma urua i tama au povi ma au maa moe. Ina ia o inai oe ia e matau ia i ova lo watua. Ia so umalama. Amen. Ia e logo filifilia e le atua no fuanga le mo oi. Fono no fuanga e te sauea e ke kau sami ai. You come and receive things from the Lord. Amen. Mai sauea ke ava i le atua au mai le lo sfuluai. Because giving, tithing is honor. Honor is something that you give to someone that is number one in your life. Amen. Nga vaile ia. E kire sau e whaalongo le. Ile afu. Ile whamalo se sfuru. Ai ko ai ka ngole ka ulanga mai lunga. Se me se ka whaelo sfuru ai. E ka penga mai le whale ke sau mo oe wak sau wa umaya. Ai whaalongo lan whamalo se sfuru ai. E mangui ai lo loko ala wa umanga. Wanga e whakure ko koe whapopo. E msisi mea ka ngole whapopo ia. Amen. Ai kire kau sau e whaalongo inga wa. Oi. E kau kangola ia re se i mai lunga. Se i mai o mai lunga sengi. Waka kau kapso hike de ma wa whaure ko. Amen. Whamaia e kofo ka kou ele kua. Pe mo ia kau ke maka ka uia te ia. Amen. O mea uma ia kofo ka kou ele tua. Se vaile kua po wheme ilo loko. Pe se loko maka ulo loko po se loko se ma. Perka kua ole ala koe ngā loko ngā ia. Amen. Ele si a inga ngā ngoi ka whoi o Israel. Ole unga le ila. Ma le tina ole to lua tama le na la to wo. O la kua e kokoru. Olo Israel for 2 weeks. Aki wo maliu le afo le tina ole. Ole afo i ole. Ole tama tina ole fine. Ona le ilo le unga le pola me la fai. Ona olo le fasili le si rabai na fa mai. A tanu ina ia le tina. E fia le tau. Ave ol valele. E fia le tau. Ma lono tala rabaina. A tanu ina i. Na se lau tala. Ai ave. E lima afe tala. Ma lono tala. Ale to olua tama le. Aloma tua fa mai. O ila le la toni lima afe ave. Ma lono tala al rabai. Sole. Se lau ka lai kango ia lima afe ave. Me gala ale atmalo. Langa lua afe kaluai.
Dua fitau sanga te olinga. O wha longa ka ka ngoki an koe kumai. O menga lela ave kia waka nguilo ma koe kumai. Amen. Ye ka ngoe wha uwinga i popo lale uwinga la. Fatau te valu fai upo suma tolu. O le matau ia Iova, o le ino le leanga. O le wha mawalunga, ma le loto fefete, ma le ami o leanga, ma le ngutu wha pio pio, o te ino iai. Whamaya, o le matau ia Iova, o le ino lea ile leanga. Ino. So se mea ke ingo iai o le mea nai tia, e ke le kai e koe sakalaka i au kafa. Amen. A ele ingo le anga sala, e ke ko anga e whai le anga sala. Te ilonga lawa wo o le dimension o lea, ua e ingo iai, mo le mea ola e tulou le, aia. A ke ua pēd, i le tia, a ke laku lai, ua manongi le anga. E ke alu maulo wisu mai a. Ma e so ma mau e se ia. O le whatu sanga nai le poto Solomona whamai ia. O le matau le tua. O lo ingo le se meleanga. Longa winga, ele nga wa i eilo loto. Ele o mai le mangongi ia te oe. Ai ke a, e ke sola e se ai. E ke ingo iai. No minga, a whape i se me tai au le nei, o ngā ke fie whai. E ilo le markau le tua. Ino iai le tai au le nei. Au le risi le sau i, o le alme mua, o le wha mawalunga. Le whangai whaola inga ki wha mawalunga. Amen. Nala si mea, o le loto fefete. Io me umai a inga le rei ka mai ia. Mai le wha mawalunga e kupu ai le a. Fefeki o le loko. Koe ngā loko fwere le whiwa kongi le maa ele ya. E kongi aku e whiki mai. Kongi aku e whiki mai. Amene. Ai makau le tua ya. E le aise wha mawalunga. E le aise loto fefe. E le aise a ami o le anga. E le aise ngutu a. Amen. Tika ngai po polo fo me foi. Hello, Malf, how are you? Hello, Tongues, how are you? Are you part of this? Tell your tongue, tell yourself. If you do that, I'm telling you, today is the day that you're going to say no to those things. I say, today, Lord, I'm going to repent. Because o le kia ngā me umai whaionga, o ngā ki liwa ka ngā kaulea, o le salamo. Repent. Amen. Mai te tala tu spa ia, ma le ngutu wha pio pio o te ino ia. Kia roa mama le nguku wha pio pio. E ese ka le whaides ka ngaka. Wave kua ngā pio kua laku ese le ka le whaides ka ngaka. Koe wave mai desi piko koe saua. A whainga e whamakala se me kaka ko o whālo inga ia. E pio. Maa mea e whamakala. Amen. E maa fua mai olea. O leo se makau lea tua. A mai lea tua o mega o te ino iai. Amen. A makat kai au inga. Po le lo whaiva mai whai ai. O le aso nei umai. Amen. Fatau te suma leono whai upo ono whai mai ua tongi o la ina le ami o le tonu i le alofa ma le wha maoni. O le matau fo ia Iova.
ua alo ese ai tangata i le leanga. Amene. Ese le makau kia o me whaia le matau. O le makau wha mai the fear of the Lord will lead you to life. Wha mai ka inga o i le ola. Amene. Whai launga sulua su tolu su wha, so i tātou wha alongo ia i le unga o ia mea uma. Ia e matau i le atua, ma e ana i ana poloa inga, a wā o mea ia e to tau i tangata uma. Amen. You know, when you have the fear of God, you will become different. E ese I lava o ina tō ia. You'll become different. Young people, be the person that make the difference in the school. Amen. Don't hang around with those young people that they don't believe in God. They says all sorts of negativities and says all profane words, and you know it's so easy now. But as a Christian, born again, when you have the fear of God, you will be different. Amen. Ai whalongo se kala ki whalongo ai e ki aru ese, you walk away from it. And o make the way you do things, people can see you are different. E loa ka ngaka, a vea oi ka ngaka, e ese mai e lava oi. O ngā kura whisi, ai sea mea ninga e ese mai. Ngai whairola iei. Oi, nanga o Yesu lo ke karikongu ai. O suia Yesu lo o langa. Amene. A vea oi ma tangata e ese mai ai. A o langa a vea oi ma ka ngaka ese mai ai. O le fia Yesu e wha ua ganganga. Amene. Abas pati le tua nei tai au. Whamai Solomona. I le se whamai se tatu whalongo, i le ungo me umo, whamai lolo whautuanga Solomona. O le mea mo e whai tangata, ia e matau i le tua, ma e ana i ana poloa inga. A wā o mea ia e te tau i tangata umalava. Amene. Solomona tangata whamai te tala tuspa ia e awhea nā wā. Amene. Makaukia mea ma whaile langa Solomona. Ai o mai tu singa o ngala whamai ia. Wangai loangi o mea uma. E lei ma se au ngā. Whamai lolo tala Solomona. Now I learn. O le mea ka unga whaika ako lea. O le makau le tua ma anga ianga pola inga. Amen. Aisea. Nang ida so kau ke ku mai lumo le tua. Amen. A wai wha masino ine le tua ngaruenga uma. A toma me lilo uma lava. O me le lei a toma me leanga. E so te luas fulu fai upa luas fulu mai. Ua tali atu mose ili nu. Awa tau te whewhewhe wa whio mai le tua ina ia tofu tofo ia te o tau. Ina ia matau tia foi o ia o tau. Ina nei o tau angasala. Amene. Kusol mea le maa ngai ia matau le tua inga ia au ese kako mai le angasala. Amene. Nenga te leo le iopu matau pue ono fai upa sumal faa. Anyone who withholds kindness from a friend forsake the fear of the Almighty. Amen. Whamai so skangaka lava ele alofa. I se wofa maia ua e whaangalo le matau i le atua. Amen. No inga, the fear of the Lord will give you kindness. The kind heart. O le loto alofa. Amen. Ai vai aku skangaka o le fia mo so soangi kia loko e so soangi e. Alo me foi le ki ngava ko me la ako ala fa mai oi ka kalo ile tu la ko le tu fa menga alo va ko le tu e ka mo so so ngi alo fa oi ka kalo ile tu. Amen. But when you have the fear of God, you will have the kind heart. When you see someone that is in need, you will go and help that person. Amen.
But when you withhold kindness, so which means you neglect the fear of the Lord. Amen. Hallelujah. Proverbs, the fear of the Lord leads to life. Then one rests content and touched by trouble. When you have the fear of the Lord, it leads you to life. It leads you to the right direction. It leads you to the right people. It leads you to the right jobs. It leads you wherever God wants you to go. Any trouble will never find you. Amen. Why? Because in the right direction, in the place where life is, where the fear of God is, there is a protection. There is provisions. Amen. There is a solution. Even if trouble will come, you will find the solution. E ke maua lava le mea, e whafo I ai, onga ua iai le matau I le atua. Amen. So I got here. It's just only a reminder to us. This is one of the aspect of our characters. One dimensions of the sevenfold of the manifestations of the Holy Spirit. Amen. You make a decisions today. Today, you're going to walk with the Lord. You're going to teach yourself about the fear of God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Lenga ke leo toni yelu. Kanga kanga makua ia. Makua il makau le tu. Ai fa fenga fa il makau le tu. Me mo. Ia e lo le tu. Wo umang ai kali ya Yesu. Ai ka kaunga e sa ili ke lo ai. E ke lo Yesu. E ala ila ilana upu. Spending time in the Word. Amen. Kusapele os fai kusapele os kai o tanga te ke chano e ka kaunga e fia la ile upu le tua. Langa le upu le tua ke lo ai me le fia ile tua ma me fia ile tua. Amen. Ama le upu le tua ma ja viso le upu le tua fa mala mala inai o mata, enlightening my eyes. Ole upo le kufa mai ta vita ole meli somalie. Amen. Ka kaunga nga somalie le upo le to ya oinga ia fia. Lavar fai kaunga kus komi. Amen. Lavar fai kaunga mea. Fai kaula upo le tua. Inga ia o ina ita togo le ile matau ile tua. Mena ngudua kakalo. Ave osi ke shanu te talo. Amen. Oh, que pisse solo. Vai cagar o café. Vai pisse ninguém vai queimar. Amen. We're living in the world. We're living in a society now. There's so many things are happening. There's a lot of confusion. There's a lot of things. But when you build yourself as a man and a woman that love prayer. Ya oi le tua ya e ke makau ya te ya. Amen. Amen. Love prayer. Yeah, if you fear to tell young people, teach yourself to pray. Amen. Lango kama yo kang yelu ma Yosefo. When they were young, they were both men of prayer. Amen. Kang yero kalo fa akolu le aso.
Kai mea sa ngei mo. Ngā lua tono au kakaro. See, I was so blessed that I was in prayer group. I didn't know there's a lot of prayer that I was praying here, prepare me for going there. Amen. So when you pray to prepare the way for you in the next few days, in the next 2 years, because the promises of God is so great, but it will never come by accident unless you work on it. Amen. Don't be satisfied with what you have. God is a God of more than enough. He's a God of increase and multiplication. He can increase anything in your hands. That's why God said to Jeremiah, tell the people of Israel, call unto me and I will answer you. See, we are serving a God that he not only he listened to the prayer of his people, but he answered the prayers of his people. Don't give up. Amen. Concentrate on pray. 5 prayer meeting, 5 fasting. You see, okay, long and finger member loku. Ale kuleia el kakalo. Ele mfinga ola se mea. Amen. You know, que fam galante talo o se afio se ka vale. Entrance of the gar. No matter how big of the gar is, but if it's no engine, it will never move. Amen. So when you pray, your life will move. Amen. From where you are to somewhere where God wants you to go. So se make it move move for I'm not saying that can move, but I'm saying from another, let's see the level of your blessing to the next level of your blessing, your faith will grow. Your life will change. And people will see you. You are different. Amen. Amen. You come to church, you're no longer a church member, but a kingdom builder. Amen. So you're always here. You'll always participate. You're always committed. Why? Because you have a different definitions of who you are. Amen. Move yourself through prayer. Smell. So tomorrow, if I get a settlement, we bought 3 properties within 9 years. So we hear it too. Amen. I always said to the church, this is not of anyone's doing but God himself. See, we're serving the God. The Bible, Jesus said, whatever is impossible to man, it is possible to God. Amen. I thought that the church can never own these things. Why? Because it's a new church. But because of the God of the impossible. Amen. Any situation, any situation, any sickness, any things that you are facing right now, it become a mountains to you. I'm telling you, God is bigger than your sickness. God is bigger than your mountain. God is bigger than any situation that you're going through. But ele fangsa ule kua fosi oi. E ki aluia, e fosi au mele kua aisia,
o oio la whawhinge manakali o le tua. Amene. Amene. So te au nei, whaise suinga le lei. Amene. Mea ngai e loa ai, a kūrunga. You know, the devil has no power to stop you from doing anything. He has no power. The only ability that the devil has is the ability to distract you. Ngale mawhai o ngā whasase so le whalawe so le iaoe. Sau ka alo lo mawhau. Ngai ka alo ai lea lo mawhau. Amene. O leo langa lawo luma alo mawhau leifia. Lai kua lava. Aisa wai whakangale while ka alo lo mawhau. Le fa met poto Solomon o le lava ua whape ifo ia te ia. O ia lava lea. As the man think in his heart, so is he. Mai po femele ke ye gaming ei. Look around and see where you are. And see yourself in the next 10 years. Then you have to work from now. Amen. Amen. So me ngai fa ye le tu. Mo le fala ku fa ka ke le le. So ngai ya le uli mo le fa ya eloi. Ta tu te ma fa le nga me so tu ga le si te talo tu mo mato. Amen. God is doing things. God is doing mighty things. Lo fa ye le tu ya me le lei e vi ia I lava le tu. Amen. Avis bati le tu le nei. Father, we thank you and we praise you. We give you glory. What a wonderful Lord that we serve. Le tua mamana, le tua matautia. E matautia oi le whapotopotonga o tangata. We thank you, we praise you, we give you glory. We give you honor. In Jesus' mighty name. Amen. Te whatesa pate viele tua le tai au. Ele ngā taulo iele atu, au lo soi fua le atu. Mantua te me ora ititi. Se ele tawa le ofisoa o ngai atu e feiti whanga tamuti. Alu atu la tawa le lea. O puni o mal mato frea o ngai fala. Fa pongi sala ngo leo. Se fain mato tifanga. A o tafala o lea foi o le tawa le letu. E mata tele upo fa pea. O le mata u le tu. O le amatanga le o le poto. Ma fau. Po le wing o le mea. It says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The world is looking for wisdom. People are looking for wisdom, but only God will bring wisdom. But when we fear God, it opens the resources in heaven so that we can tap into and draw from that resource so that we will be able to live a life. Not only that will be very fruitful, but it will be benefit. It will be a blessing to many. Because you need wisdom. See, when we have wisdom of God, we'll be able to live among others. E mawhaunga ko wola whakasi makangaka, e ke le fiafia, e pia e mawore poko mai le kua. E mawhaunga e ngongofo mana kangaka le kilua kua oi. E le fiafia yake oi. Pia whaifoinga e lua o fo marco ai ngai le fie la sau le roku le wai loku ai a ore poko mai le ku e ke lu le finga wai ai fa i lo le lo fo le ku e ke le fa maro se fo le fa nga o le mele ka ka wa sau ya o le va ka nga su le wolanga wai vai mo kwa e ku inga e ke le ku longa fa le wolanga ke longa o le poko mai le ku e ke longa e kau kala I le alofa. Alo maka ule ke ilo I le atua I me finga ngalo I le atua. See, fear means it's an awe. It's a feeling of awesome.
Knowing that God is not just distant or a God with laws. Se kula fongo, kula fongo, kula fongo. A e longa ma e loma e maka ule kua. E ke loa le alofa mawhangawhanga leo le kua ia ke oi. E whaasoa mai ia ke oi. E amakainga e malama i le tua. Aisa, because e ke le fefe. E ke ngau ngai e lua mafuka iai. Because you know that He is a good God. So fearing God is opening yourself to Him. E ka kalakulo loko ia ke ia. So that He will come to you. He will show you. He will reveal to you things that He knows it's best for you. And that's where wisdom comes. O le se senga ngau le poko. Ma le akamai. Ko ke lo le akamai. O le me foi le penga ngā ka wakamai. Ai leo se poko. O le akamai e o winga ilo mawhauwhau. O le poko. E pasi eile o onga lea. It goes down to your heart. And you know how to live according to the ways of God. And when we have the wisdom of God, people will draw to you. Because you have something that they want. You have something that they long to have. Because with the wisdom of God, there comes peace in our lives. With the wisdom from God, there is love that reflected through us. And with the fear of God, we'll be able to see the peace of God that will bring understanding and knowing that is there for us. When trouble comes, when challenges of life, the circumstances changes, but the wisdom of God will remain and reminded us that our God is still on the throne. It reminded us God is still alive, and reminded us God is still the same yesterday, today, and forevermore. O longa alofa lava le ngalufi lo e kemi fuka e fa ola ngai. O longa alofa fo ile koi fo I mai ai pe afa pe ka ko ke mamau mai ia. O ngolea, now you know that He is a good God. As we fear God, we'll be able to have a humble heart and knowing how to come back to Him and say, Father, you're still the loving God and a good daddy that I know. Even that I go far, I'm coming back because I know there's nobody else but you. And when we fear God, we will be able to stand strong. And knowing that whatever comes our way, God is always going to be with us. For Marikala Kavika, e ulava ngo sa vali vanyo la toloti. O ke lefe fe lava I se meleanga. Ai sea e mala malama I le tuolea. Inga o whaafefe koriaka. For Marikala Kavika, e ke sau ia kiao. Au ke waku ia kia oi. Ma le suafa leo ke iloha. Because I know Him. When you know God, you'll be able to love Him. And knowing that without Him, we're just being empty. Because that void that is inside of us, it's only God will fill it for you. The longing that we have, only God will fill it for you. The desires that we have, only God will fulfill it for us. For my upole, fai salam, fia lava o ia Yehova, o ngā whai eile o ia me mga o iloloko. Whatever your heart is, if you fear God, e wha maongi le koe wha whilo ilo mga o ngā ngalinga kaya. And that's a message for us. Wa sui le lalolangi, wa whisuia I mea, ai le suia le leo le koa. Wa iei mea o kau wha maka o mai, wa iei mea o kau wha fefe mai, wa iei mea o le o koi maukongo, wa iei sui ngō malo o makaikai, wa le o koi iei le lato te tonunga I wha vai kio I se alo pita I ane, e le suia sesi le wha maongi o le atua. Sa ili lama I le atua le tangata ya o sa o longoloko ya keia, le kangaka I makau ya kia, ma le kangaka ya lofa ya keia. A I tula I le leitai au, a si atua au, le ia se isi mea I keilo ai le o le o le atua, e tu maulava I whababa. He's a faithful God.
So we fear and serve him with all our hearts. Hallelujah. Full of
elelei lava ia. Ie matatau malolofa ia te ia. Pala watu lana wauna le sunga ia siona. Whaile talo mo i tātou le nei tai au. Wha mai a ele tātou Sauniga. Ono le tātou taimi whātu langaina. Pasta siona. Mo ini au fonga si atu o lima ia te ia. Te talo lana ona mo i tātou le nei tai au. Thank you, Father. Hallelujah. I'm going to see you. Just lift your hands to the Lord. Father, we thank you so much. Father, release the fire of the Holy Spirit. Release the wings of the anointing of the Holy Spirit. Release your blessings to fill them and bless them, oh God. Father, in the name of Jesus, Father, any sickness in this place, I rebuke it in the name of Jesus. As I'm standing out to la ile pule malemana ile suafo Yesu Kristo te fetu se mai olo afia yo tangata le tayale nei ile suafo Yesu Kristo. I command that sickness to loose that person. Loose it now in Jesus' name and go. Father, bless them in Jesus' name. Fill them with the wisdom. Fill them with the power. Empower them, Lord. And release the power of the Holy Ghost to continue to transform the lives of your people. Father, touch every need. Solve any situations, oh God. Bless your people. Fill them more of you, God. In the mighty name of Jesus. We thank you and we bless your name. Father, release your blessing. May you continue to keep them and bless them. Continue to shine your face upon them. Continue to lift up your countenance upon their lives, Lord. Give them peace. Give them joy. Release miracles in the works of their hands. Favor them in the mighty name of Jesus. We thank you and we bless your name. In Jesus' name we pray. Tu fazes eu avele seu pati tangata te John o mea ia wa e talo ai ma wa talo ai na ona wa e maua ono le leo le atua le a wa le ia seis a wa le mea alo wa le tayo kia la ia mai anu a wa le lo wa tua ya Soina wana mamangala le toto e kariso malutia le mato ola momoli la fiafia na nei toi filo ilo mato ni e menei au mawulunga le viinga olo mato watua ya vi ai pe olo mato watua le lei o la vole atua tama le atua le alo le atua le nganga sa o mato vala o lo swafa Yesu ala langa fatasi fa na o le atua le nei tuatu amen si maulunga mai lo au tasi lua tolu
God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you in the lay tua. Hallelujah.